Gaat goed, ik heb niet gebeld, ik ben aan het eten. Ja, ik ben aan het eten. Tye mako video dong ma wukot long mamit ne kong. We wuwek dako ony dano onyer woko kuca kong. So, wan watye i kom cawa ni ka camo dina wa ki capa. Capa. Yeah man. Yo yo yo. I'm going to miss this yo yo yo. Miss you. We're going to miss you. Last supper. Last supper. And we are enjoying Alena's food. Chacha food, chacha food. Yeah, man. Inti kare kare. Inti kapsa. Inti kapsa. Inti kapsa. An bene atye iye kany eh? Muneno wa. African dong atweyo yie wiya o. Aha. En mako mege. It's probably the first thing. Tye ka wo macol. It's probably the first thing I will ever. Ngodo. Obal story o. Betri yo tumano. Munu sa umbina kera katerane. Jal pe nwa go goro chi. Spana wi rara nyokar. Ya an ma go ke gi pul. Ino mo na go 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 ke pul ne ni na mo na go go. Celeb madit. No. Tim yang ti. I know before I must nyere no no tie like. I told you I'm going for the ko. So pero so pero. You be there. Illustrate. Celeb madit. Din ka edit ka yuma. Mange. I think I'm a this. Unange ati emi ken sa ka eno sa wachon. You just start John. But the kind of icon. Mie icon o mie pioneer. Tete mongo. 5 minutes okuman. FP unit the one. Yo yo yo. United. Lalani eyo eyo gumeno eyo eyo lakena ma lori lori ya tado mie tawo no bungo no tawo Yeah. en ma do ko lungo piti ala. Na, Roslyn pe tye dong tama dong olwongo dong kenyo ogo dong kigela wa ya. Yo mo wan ne wan ma dang mo wan mo. Roslyn pe tye? Olwongo dong inyim dano ku ya. Tim pa Roslyn pe tye. En mo bo tama ya en la ye.